kencang melanda Kabupaten Purbalingga. Bencana angin puting beliung melanda di sejumlah desa di Kecamatan Kutasari, Purbalingga, Selasa, tanggal 6 April tahun 2021, sore. Bencana itu mengakibatkan puluhan rumah rusak, pohon bertumbangan dan satu bangunan destinasi wisata Sanggawuri Park yang rusak berat. Atap baja ringan terlepas dari bangunan itu. Camat Kutasari mengungkapkan, bencana angin ribut terjadi sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat. Bencana terjadi di wilayah Desa Munggul dan Desa Kutasari. Di antara bangunan yang rusak parah yakni bangunan atap gedung Taman Reptil. Sementara puluhan rumah warga juga mengalami kerusakan. Objek wisata Sanggawuri Park di Desa Kutasari, Kecamatan Kutasari diporak-porandakan diterjang angin kencang. Akibatnya mengalami sejumlah kerusakan. Di antaranya, satu bangunan rusak berat dan sejumlah pohon besar tumbang. Kepala Pelaksana Harian Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Kabupaten Purbalingga, mengatakan, bencana angin puting beliung melanda di sejumlah desa di Kecamatan Kutasari. Selain merusak sejumlah rumah, bencana angin ribut juga merusak Sanggawuri Park, Kabupaten Purbalingga.